Reka dutangure twige tubandanye kumenya imico n'akaranga vyagize igihugu c'Uburundi. Mu mico n'akaranga vyagize igihugu c'Uburundi, reka duhere ku cigwa citwa imigani. Kanatsinda bavuga ngo umugani ugana kariho, ahandi bakavuga ngo umugani ntuva ku giti uva ku muntu, ahandi bakavuga ngo uwutagira se ntamenya umugani wa sekuru. Ku butaha twaratanguye turababwira ko Uburundi bwari bufise imico n'imigenzo bwisangije, bwari bufise uko bukoze, uko bwegeranije, uko bukora, uko bwigenza, ntibwari busa n'ibindi bihugu. Hariho abantu bari bakuze ico gihe, bari abashingantahe, bari abantu bafise akaranga, bari bajejwe kwemeza no gushiraho imigani, bakavuga icabaye, aho cabereye, bakavuga kahise, bakavuga naho vyabereye. Nk'akarorero, nciye nk'umugani bavuga ngo umugani ntuva ku giti uva ku muntu, uyu ni umugani w'umwibutsa, kuko hariho imigani ijanye n'ibifungurwa, hariho imigani ijanye n'ibikoko, hariho imigani ijanye n'imvugo mpishiro z'impanuro. Ivyo vyose vyari akaranga kerekana ko Uburundi bwari Uburundi, kandi imyibutsa yari ifise ico ihagazeko. Abarundi baho hambere bari bazi kwinginga bakoresheje kwivuga uwabagabiye. Barakoresha amajambo ngo yampaye isuka, yampaye inka, abandi bakivuga amazina bakoresheje kwivuga amazina y'inka, kwivuga amazina y'abatware, kwivuga umwami, kwivuga amazina y'ibikoko, canke kwivuga amazina y'ico bakoze, y'ubuhizi. Kuko abarundi bari bazi ko impera yuko ingorane canke Uburundi bwitwa Uburundi, canke inyuma yuko abami bazoba bariho, yuko hazoba ikibazo, hakaba ikigoyi, hakaba ibiza, hakaza intambara, hakaza ibintu vyose vyotuma vyonona, bigakuraho abantu boduciriye umugani. Niko kuhashira imigani, bakahashira ibitito, bagashira ibisokozo, bakahashira n'ikibindi nokwita ngo ivyibutso, ibigabiro n'ibindi. Reka tutarandiriye tubabwireho ku butaha tuzoba twabateguriye umugani, kandi tuzoba twabateguriye n'imyibutsa, kugira ngo tugende neza, tugende turavugana ibintu bijanye n'imico n'akaranga vyagize igihugu c'Uburundi. Murakoze cane.